cas hnub no yuav sov luaj ne? Hnov hais tias tus npawg Qav mus kawm teb siab nram Vias los lawm no, ntshe tau mus tsham yawg, kom yawg qhia ob peb lo lus Nplog kom tsam peb hnub yug mus nram nroog thiaj thov tau mov noj thiab dej haus. Ub, yog los mus los. Nyob tsev. Nyob tsev xwb npawg Qav. Ub, tau los npawg Kub. Los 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 zaum no tso muab tsi mas tham los los. Yog zaum no muab tsi tso mas tham zov. Ub, npawg Kub, koj tuaj no koj lam tuaj tsham kuv xwb los yog koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Ub, npawg Qav, hnov tias koj mus kawm qib siab pom nram Vias los lawm no, xav tuaj kawm ob peb lo lus Nplog ntawm koj no, es tsam peb hnub mus nram nroog thiaj thov tau dej haus thiab tau mov noj no npawg. Ub, tau kawg mas npawg Kub. Kuv mus kawm rau nram Vias Cas no, kuv mus kawm qib siab nrad ces kuv ho kawm mus rau faim uas phaj xav laus mas naj qhab di ntawd. Yog tias koj ho nyiam kawm lus Nplog no los kuv mam qhia rau koj. Txhua ntau mas nej cov nyob pem toj siab no mas yeej tsis tshua paub lus Nplog heev, ces kuv mam li qhia me ntsis rau koj, thiab koj ho xav kawm lo twg thiab koj ho xav paub qhov twg no mas npawg. Npawg, es li tus aub es Nplog hu cas no? Ub npawg, tus aub mas raws peb kawm nrad mas nyob hauv tus niam ntawv lawv qhia mas hu ua tus Mam no. Mam xwb. Li ntawd xwb tiag npawg. Ngai cuag. Npawg, es li tus noog toob ne Nplog hu cas thiab? Ub npawg, raws li peb kawm hauv mas lawv sau qhia hauv tus niam ntawv mas tus noog taub no ces lus Nplog hu tias noog mab wb no xwb npawg. Noog mab wb no los? Noog mab wb xwb npawg. Li lub txiv toob ntoo ne yog hu cas thiab? Ub npawg, ngai ngai xwb npawg. Lub txiv toob ntoo ces hu ua maj wb maib no xwb mas. Maj wb maib no yog? Maj wb maib xwb mas npawg. Tau paub thiab lauj. Ho tsis paub qhov twg no kuv mam qhia koj tau mas npawg. Phooj ywg sib hlub na. Li mas. Npawg, es tshuav li tus diab dag ne lawv hu cas thiab? Ub npawg, tus diab dag no yooj yim xwb thiab. Tus diab dag ces hu tias nob khib tuab no xwb mas. Nob khib tuab no yog? Li ntawd xwb npawg. Li tus nas txheeb ne lawv hu cas no? Nas txheeb mas haj yooj yim npawg, hu tus hoj phib noob no xwb mas. Hoj phib noob. Hoj phib noob os. Li tus nas ncuav lawv hu cas ntxiv thiab? Tus nas ncuav ces hoj qhov piaj xwb no mas. Qhov piaj. Ngai ngai xwb yog? Li ntawd xwb ho npawg. Tus nas hauj twm ne yog Nplog hu cas thiab? Tus nas hauj twm ces tus hoj qhuai. Hoj qhuai. Yog lauj, kuv paub ntau lauj. Es tshuav ib tug ne, nas nkais ne hu cas thiab? Nas nkais ces hu ua num luab no xwb npawg. Txhua yam koj kawm mas tsim nyog na npawg na. Yog lawm npawg, tsis tau kawm mas zoo li nyuaj nyuaj xwb, yog kawm kiag lawm ngai ngai xwb npawg. Yog yog yog, kuv paub lawm, vim tau coj mus siv rau Nplog rau Mab rau Suav thiab. Npawg, txhob ua siab deb, kuv twb mus kawm siab los lawm. Qhov twg tsis paub los txhob siab deb thiab noog kuv, kuv mam qhia rau koj tau na npawg na. Ua li npawg. Peb phooj ywg sib hlub ces qhov twg kuv tsis paub los koj qhia kuv, koj tsis paub los kuv yuav tau qhia koj npawg. Ua li npawg. Ub npawg, es koj mus kawm qib siab no es koj kawm txog qhab twg los mas? Ub npawg, kawm txog pab leb nyas ej tias ho npawg. Ub los, zoo kawg mas, peb cov Hmoob ces muaj tsawg leej kawm tiav li koj los ces tsim nyog kawg os npawg. Kawm niag qis qis xwb npawg, twb tsis tau tsim nyog npawg. Zoo mas, kuv ces kawm txog pov xoom xwb a. Kav liam, txog pov xoom xwb los twb twm tau tus ko tus khom lawm ces tau mas npawg. Npawg, nej cov kawm qib siab yeej muaj kev txawj ntse ntau npawg yom? Me ntsis xwb mas npawg, twb tsis tau txog twg thiab npawg. Zoo kawg nkaus li los. Npawg, ua cas nej twb mus kawm txawj kawm ntse los ua cas nej ho tsis xyaum peb Hmoob lawm, nej mus ho hnav li no lawm xwb no? Npawg, mus nyob nyob nram nroog kawm txawj kawm ntse nram nroog ces cia li mus xyaum Mab xyaum Suav lawm. cia li mus hnav ris tsho li tej mab tej sua xwb ces cia li tsis nco qab los ras txog los hnav txog peb Hmoob tej li ris tsho li poj cov no ces coj ua los lawm npawg. Los nej cov nyob toj siab mas nej thiaj tseem khaws tau tej laus tej qub txheej qub teg, peb cov mus kawm siab nyob nram nroog ntau xwb ces cia li xyaum mab sua tas lawm thiab npawg. Los zoo mas npawg, kuv twb tuaj nrog koj tham ib hnub tas li no ces yuav lig thiab ces kuv ho yuav rov qab mus tsev mus ua hauj lwm thiab, muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj nrog koj tham dua na npawg na. Ua li mas npawg, koj rov qab mus tsev, nej mus rau, muaj sij hawm no ho xav paub qhov twg los rov qab tuaj kuv mam qhia rau koj los tau los mas npawg. Npawg, li kuv pais lawm na. Ua li npawg, sij hawm tuaj tom tsev. Ua li mus ho tuaj npawg. Tuaj nrog kuv tham ua si thiab na. Ua li mus ho tuaj na. Npawg Kub no na, thaud twb kom kawm tsis kawm os. Niaj hnub no mas tsis paub li no mas niaj hnub tuaj noog kuv xwb mas nkim sij hawm dhau hwv lawm.